Moni nde iyi ndi nkhani yomwe ili mkamwankamwa ikuchitika ku UK. Mwana uyu dzina yake ndi Sarah Sharif. Amakhala ndi mayi ake ndi bambo ake. Mayi ake ndi bambo ake anapanga divorce. Atapanga divorce, abambo ake anakwatira mkazi wina. Mkaziyo uyu akumuti dzina yake Batul. Nde abambowo anapanga fight ku court kunena kuti afuna Sarah azikhala ndi iwo. Sarah anali ndi zaka 10. Anapanga fight kulimbana ndi court kupanga china chilichonse kuti iwo awine custody. Mwana apite kwa iwo amuchotse kwa amayi ake. Mpaka nadi court linapeza kuti munthu amene angamulere bwino mwana ndi ndani, ndi abambo ake. Ndi anapita kwa abambo ake Irfan Sharif. Ndi amakhala ndi abambo akewo ndi a stepmother aja Batul. Komanso kumakhala uncle wake, brother wa abambo akewo. Iye kumakhala kumene kucha, koma mu August 2023 apolisi analandira phone kunena kuti munthu akulira. Amalira anali Irfan Sharif uja bambo ake a Sarah. Akulira akuti yani, akuti pepani ndapha mwana wanga. Akuwafunsa kunena kuti what happened. Ndi amalira kumanena kuti ndamupha mwangozi, ndankwapula kwambiri, simadziwa kuti mpaka ndingamuphe. Anafunsa kuti mwana ali kuti, ananena ali ku nyumba. Nkuwapatsa address. Anafunsa iwo muli kuti, ananena kuti ndili ku Pakistan. Anthuwo nda ku Pakistan koma ma British citizen. Nde zinaoneka kunena kuti mwanayo ataphedwa Sarah uja anthuwa atatu onse, bambo ake, a stepmother ndi uncle ake onse anathawa kuthawira ku Pakistan. Nde boma lakhala kulimbana kunena kuti anthu atane abwerere. Fa polisi atapita ku nyumba kuja anatsekula chitseko, anapeza dijani, anapeza thupi la Sarah pa bedi oti waphedwa. Koma anapeza kuti ngomenyedwa kwambiri, anali kuti ovulazidwa, anali ndi mabala oposa 71. Anali kuti waotchedwa thupi lake ndi iron. Anali kuti walumidwa mano ochita kulowa nkati mthupi, mikono yonse mchafu mosemu. Nde zinali zoopsa kuti mwana azakhala bwanji kuti mpaka nafike pamene papa. Ndi anawuza abambo ake achoti mukwerera kumabwerera. Ndi kuoneka kuti analibe choice, onse anatani anabwerera anthu atatu aja. Atabwera anafikira kumangidwa mpolisi. Nde nangasi abambo ake ndi amene ananena kuti natani, ine ndi amene ndinantani, ine ndinamupha mwana, ndinammenya kwambiri. Ndi nkhani yapita ku court. Ku court kuja abambo aja asinda akunena kuti ine sindinamuphe mwana wanga. Anachita kundipangisa kuti ndinene zimenezozo. Anamupha ndi stepmother ake. Ndi ayamba kufotokoza nkhaniyo panopo ikadali ku court. Aulera kuti chintengereni mwana kumakhala naye wa zaka 10 Sarah. Batul stepmother uja amampanga nkhaza kuopsa, amakhalira kummenya, kumuotcha ndi iron amene amuotchako. Fa abambo akewo Irfan Sharif anali taxi driver. Ndi akuti amakhala ntchito nthawi yayitali, tsiku lonse amangobwera ku nyumba zangogona mwina tulo wanawa nkuchokaso akugwira ntchito mpaka na 1 am. Akamafika ku nyumba mwana uja ali ntulo. Ndati samamuona kwambiri, amati a stepmother akumulera. Koma nthawi zonse a stepmother makhalira kudandaula, mwana wanu osamva, mwana wanu opusa, mwana wanu otani. Ndi amati akamawuza abambo aja choncho amapanga kuti muwena upangapo kanthu, mmenyeni amene, mmenyeni. Ndati amammenya. Mwana oyipa basa amummenya. Koma ali tsiku lina atabwera ku nyumba atanangobwera mwadzidzidzi nthawi yonena kuti safika. Anapeza kuti a stepmother ake aja amugwira mwana uja, amumangirira manja kumbuyoko, anamumangirira ndi tepe ngati kuti afuna azimmenya. Atomona mwana akuoneka kuti akuchita mantha. Ati ndanakuya kwambiri abambo kuti mwana mukuntani. Iye uchati nkunena kuti ayi amapanga zosadziwika bwino, ndammanga kuti ndimteteze chanjani. Ndati anakalipira kwambiri mkaziyo nkupepesa kuti ayi sindizabwerezaso. Anammasula abambo akewo. Koma ati tsiku lina mwana anazatani, anazanena kuti ineyo sindilakwa china chilichonse, ndi amayi wa ine palibe chomwe ndimalakwa. Koma abambo aja sanamvere, nangasaka zawo akwawo kuti mwana wanu oyipa, mwana wanu oyipa, tsiku lililonse mwana wanu oyipa. Ndi amamvera za ndani, zaka zawo. Ndi onse ndi uncle wake omwe amakhala nawowo amakhalira kumtani kummenya chifukwa choti akuti mayi daily umakhalira kuti mwana oyipa, mwana oyipa, mwana oyipa, walakwa zakuti, walakwa zakuti, walakwa zakuti. Ndi abambo awere anazamba kudabwa, anamuona ali ndi dzibalima mapazimu, miyendo, muthawi zonse mumapeza kuti mwana uja ali ndi dzibalima. Ndi ati samayankhulaso mwana uja wankhala phee, wakhala kugwira zintchito pa khomo paja. Ndi awafunsa kuti fanyani simunapita kukanena ku polisi. Ndi abambo anena kuti avomera kuti ife ine ndine olakwa chifukwa choti zonsezi panopo zomwe ndikuziona clear kunena kuti nthawi yonse munthu amandipangira nkhaza mwana, koma sindimatani, sindimamvetsetsa chomwe chikuchitika mpaka mwana wanga waphedwa. Ndati tsiku limene lolo pa 8 August 2023
anapeza kuti abambo ali kuntchito, analandira foni kuchoka kwa akazi awo patu aona kuti mbwere ku nyumba sanga atapita ku nyumba anampeza mwana wangu kuti gada patani pa bedi. Kufusa mwana watani akuti sindikudziwa, ndamukwapula kwambiri, ndamumenya kwambiri, atakuyesera kuti amututsa tani kuzoti mwana watani wafa. Mpamene anaganiza kuti tonse tingotanini tingothawa, koma faita abambo amasowa mtendere komwe anali kuti ineso mwana wafa. Ati anamuza unena kuti iweyo ngati ufuna apolisi apite kuwauza kuti wamuphandi iweyo. Abambo ngwimba difoni polisi akulira unena kuti mutapha mwana wanga, ndammenya kwambiri. Koma panopo anena kuti no, iwo satenga blame chifukwa choti sanaphe mwana wawo, sanampange mwana nkhaza choncho, anampanga nkhaza mwana ndi ndani na stepmother yake. Ati kufika point kuti anamba kumveka matewera. Ati abambo mpaka anafunsa kuti mwana avekedwa matewera fachani, ndati a stepmother ananena kuti musavutike, zozo zisiyeni ndi mtsikana, atsikana zokhudza atsikana sizikukhudzani. Koma chenicheni chinachonera kuti atanali atamuotcha ndi amabisa chani, amabisa mabala anamuotcha. Komanso anamuyambisa kumveka hijabu. Abambo ake atafunsa kuti muyamba kumveka hijabu ali wang'ono chonchi bwanji, ndati ananena kuti chifukwa chonena kuti ndofuna azolowere, koma chifukwa chake chinachonera kuti amafuna kumabisa zibalima. Ndi apolisi anapanga challenge onse kunena kuti apereke dental records awo, akayeze zidindo za mano awo, kuti akayese akafanizire ndi zidindo za mano amene anamuluma mwanachi, chifukwa print ya mano ukaluma imakhala ngati fingerprint, kunena kuti amatha kudziwa kuti mano awa ndi aucho. Olo anthu 100 atatu alume pamodzi, aliyese mano ake amakhala osiyanasiyana. Nde anapezeka kuti bambo ake asara ndi ankolo ake aja anapereka ma dental records awo, anakayeza mano, koma a stepmother akukana. Ndi nkhani imeneyo ndiyo mwiri nkamaka nkhani yoopsa yomvetsa chisoni, zinthu zoti zitha bwanji. Mwina onse atatu atani amangidwa, fa onse amampanga nkhaza. Olo bambo ake akunena kuti sanamuphe, iwo anali negligent, analekerera kuti munthu wina ampange nkhaza. Komanso mayiyo azimayi sindidziwa kuti vuto limakhala chani anawapeza, kunena kuti unkonda bwanji kodi mamunayo sankonda mwana wake. Munthu mesa amene umatengana nayo madzi oti ali ndi mwana, anthu amakhala kuti akubwera ndi package chimodzimodzi mkazi oti ali ndi mwana kale, umuda bwanji mwanayo nkumankonda mkazi. Sizingathe pamene kupunde kuti palibepo chikondi, sungamkonde munthu nkumanda mwana wake. Imene ndi nkhani yomwe ikuchitika yomvetsa chisoni ya Sarah Sharif. Zikomo kwambiri.